Sige. Ano mga habilin nyo? Yung bayad, bayaran mo muna. Yung mga utang, bahala na kayo. Maganda pa naman yung natirik sa gitna. Sa La Union kasi, di ba? Tumirik siya. Hindi. A few moments later. Sarap!